Inn 7 er aswar, mersi ou pe get linformasion lor MBC. Dan laktialite azordi, ena enn nouvo parkour 7 kilomet pou fer randone dan Park Nasional Bras d'Eau. Premie Minis inn fer inogirasion azordi. Pravind Jugnauth invit bann Morisien vinn fer enn aktivite fizik an plin natir. Pri delwil tournesol inn ogmante dan lemond sa bann dernie mwa la, lakoz lager an Ikrenn. Ant le 24 fevriye ek le 26 avril dernie, pri inn monte par 50 poursan. Lepwin dan sa zournal la. Pravind Jugnauth dir ki li konsian bann difikilte lakoz ogmantasion pri. Li dir ki so gouvernman pa insansib a sa e ki li pou fer tou pou soulaz bann dimoun vilnerab. Anons fet azordi dan Triolet. Ek deor, omwin 50 mor dan bann inondasion dan Bangladesh ek Lenn, bann milion dimoun inn bloke. Madam, misie, bonswar. Azordi 22 me, se Zourne Mondial Biodiversite, enn dat ki'nn swazir par Nasion Zini pou komemor laniverser adopsion Konvansion lor Diversite Biolozik. Pou mark sa levennman la, Premie Minis inn fer inogirasion enn parkour randone 7 kilomet dan Park Nasional Bras d'Eau, enn rezerv natirel pou bann ekskirsion an plin natir. Pravind Jugnauth inn invit bann Morisien pou vinn dekouver rises nou pei an pratikan enn aktivite fizik dan lanatir. Mo osi fer ou kone ki lantre dan sa park la li gratwi. Reportaz. Sa 22 me la, Zourne Mondial Biodiversite, Premie Minis inn inogir enn santie randone avan ki li fer enn sirkwi 10 kilomet. Ena ki finn marse aktivman, ena lezot ki finn adopte stil randone, me zot tou inn avanse, sakenn a zot ritm e finn resi konplet traze la. Pravind Jugnauth inn invit bann Morisien dekouver bann rises nou pei tout an pratikan enn aktivite fizik an plin natir. Zordi, donk, nou la, isi, a Bras d'Eau, e Bras d'Eau ki, kouma zot kone, akote Roche Noire, e sirtou Roche Noire ti tre koni dan lepase pou bann rezon bien spesifik. Me selman nou, nou pe fer Roche Noire, Bras d'Eau vinn pli koni pou dot rezon. Zordi nou inogir le trail de Mare Sarcelle, e zot tou inn swiv, zot inn vini, nou fer enn parkour, mo bizin dir enn parkour extraordiner, e sirtou ki li tom bien, kan nou pe selebre Zourne Internasional de Biodiversite Biolozik. Donk, kan nou get zisteman bann diferan plant ki ena, zwazo, ena le Mauritius Paradise Flycatcher, donk ki enn zwazo menase. E me la ki, evidaman, pe fer tou pou ki nou kapav agrandi le nonb. E mo bien kontan ki nou gagn lokazion trouv enn pake, hein, mo bizin dir. Pa kone sipa zot ti kone nou pe vini, me zot, antouka, zot inn bien akeyir nou. E antouka, se extraordiner, sa parkour la, isi, e sa rises ki sa ena la, tou bann kiksoz ki nou pe prezerve, e ena enn sit la, kot zot pe fer bann resers pou gete ki li kapav vinn enn sit istorik, kot dan lepase, mo pa le dir plis ki sa, parski zot ankor pe fer resers. Donk, les bann la terminn zot resers, zot pe travay ansam avek Aapravasi Ghat osi, e zot ena osi bann lezot exper ki zot inn konsilte. E donk, selman kan nou vini, la mem la ou pe trouve, ou klerman ou trouv bann vestiz di pase ki form parti de nou listwar ki bizin prezerve. Alor, evidaman, mo dir a tou bann Morisien, e ki zot sezi lokazion, hein, enn, se vinn kone ki rises ki nou deza ena dan nou pei, e osi anmemtan, li pou lasante, biensir, nou fer bann parkour selon sakenn so kapasite. La, ena bann diferan parkour. Donk, ena bann dimoun kapav vini fer bann ti parkour, ena kapav fer bann long parkour. E nou, nou fer enn parkour, mo krwar, de apepre 10 kilomet, seki mo aprann. Donk, nou bien marse. Me sirtou ki nou, pou mwa, seki boukou pli agreab, se get lanatir, get sa kantite nou pe resi prezerve, E mo kone ki le minis de Lagrikiltir ena lezot proze ankor a venir. Ena anefe bann rwinn ki trouv dan sa lafore la, par exanp, bann pwi ki dat de lepok fransez oubien bann vestiz moulin disik ki ena plis ki 200 an. Enn ansien vwa fere travers osi park la, Northern Line, sete premie lign semin de fer Moris ki ti deservi Port-Louis, Grande Rivière Sud-Est. Premie Minis ti linvite doner dan Gehlot Rajput Mahasabha azordi apremidi, a lokazion bann selebrasion nasional 482e laniverser nesans Maharana Pratap. Sa seremoni la inn fer dan solitid Triolet. Pandan so intervansion, Pravind Jugnauth inn salie kouraz sa gran gerye la ki'nn fer tou pou defann so lepep. Premie Minis inn osi soulign linportans linite pou permet lavansman pei e pou fer fas a bann difikilte. Pravind Jugnauth dir ki li konsian de bann difikilte lakoz ogmantasion pri. Li'nn dir ki so gouvernman pa insansib e ki li pou fer tou pou soulaz bann dimoun vilnerab. Le Fonds Monétaire International fek ena enn mision dan Moris la. Kone ki zot inn dir? Zot inn felisit le gouvernman pou lamanier ki nou finn fer fas a Covid. Felisit le minis de Lasante e tou sa bann sipor ki nou'nn done pandan ki aktivite ekonomik ti'nn vinn a zero. Me selman, nou'nn fer demars, nou'nn gagn vaksin, nou'nn resi vaksinn enn gran mazorite de lapopilasion. Alor ki lopozision ti pe dir, pa bizin fer vaksin. Dimoun, mo espere, inn bliye sa. Ou rapel lor billboard ti pe mete. Mo lekor, mwa, mo'nn bliye. Mo lekor pou mwa, se enn zafer koumsa. Hein? Mo lekor, mo drwa. Biensir, ou lekor, ou drwa. Me selman, nou pe donn enn konsey dan lintere de lapopilasion pou protez oumem. Ti pe dir, pa sign consent form. Lopozision dir pa sign consent form, selman zot mem premie dimoun pou vinn fer vaksin, dir, donn mwa enn vaksin. Bann ipokrit. Hein? E ou kone seki pli rann mwa tris? Ou kone, get konbien dimoun inn mor avek Covid dan lemond, ikonpri Moris. Plis ki 6 milion dimoun inn mor, inn desede, direkteman akoz Covid. E sa osi, l'OMS dir, san kont nonb de mortalite an Afrik. Petet li kapav ariv ziska mem 15 milion dimoun inn desede. Nou bien sagrin, nou bien tris ki parmi noumem, petet, ena manm lafami, ena kamarad, konesans, nou'nn perdi enn kikenn akoz Covid. Me ou'nn trouve ki mannyer sa lopozision la inn fer politik lor la. Hein? Samem ki mo dir zot, kouma dir bann krok-mor. Lor maler dimoun, zot al fer politik. Zot al rod anpwazonn lespri dimoun. Alor ki lemond get ki finn pase, get ki finn kone. Me selman Covid pa ankor fini ale. Nou bizin touzour res vizilan. E mo demann, mo fer enn apel a tou bann, sirtou bann personn aze, bann personn ki ena bann komorbidite, setadir si ou deza ena enn problem de sante, al fer sa deziem booster dose la. Li pou protez ou davantaz. Get pou bann adolesan, nou'nn reysi gagn vaksin, nou'nn vaksinn pou bann 12 a 18 an. La, nou pe fer enn apel avek tou bann paran pou ki zot vaksinn zot bann zanfan de 5 a 11 an. Enn pou protez zanfan la, me ankor inportan pou protez noumem, parski pa bliye, enn zanfan ki kontamine, mem ki li mwin vilnerab, me li kapav kontaminn ninport ki manm de lafami fasilman. Nou koz azordi aswar lor aprovizionnman ek pri delwil dan lemond. Likrenn, enn de bann gro prodikter delwil tournesol, e lager laba inn provok bann mank mondial. Ant le 24 fevriye ek le 26 avril dernie, pri inn monte par 50 %, enn sitiasion ki'nn anpire kan Indonezi ti aret export delwil palm le 28 avril. Dan Moris, gouvernman inn inzekte 150 milion roupi adisionel dan sibvansion set prodwi de baz, parmi ena delwil. Obzektif sete soutenir pouvwar dasa bann Morisien. Ou pou gagn plis detay 7h30 dan nou zournal an franse. Ek dan La Réunion, avek ogmantasion pri bann matier premier sa bann dernie semenn la, par exanp delwil ek legim, pri samousa pe ogmante sa fwa la. Si enn samousa ti pe vann ant 4 ek 12 roupi, aster la li pou kout ant 18 ek 22 roupi pou enn samousa. Depi koumansman lane, pri lesans ek dizel inn monte dan plizier pei. Se lakoz lager ant Larisi ek Likrenn. De se fe, ena bann otomobilis ki pe al ver bann solision plis ekonomik. Par exanp, ena pe aste loto ibrid ou elektrik. Dayer, dan Moris, plis dimoun pe koumans interese ek aste sa bann kalite veikil la, kouma ou pou trouve dan sa reportaz la. Enn veikil ibrid, li ekipe avek enn moter termik prinsipal ek enn moter segonder elektrik. Sa fer ki li pli rantab avek enn konsomasion karbiran ki mwin inportan ek donk mwin polian. Depi kelke tan, lintere pou sa tip veikil la finn ogmante dan lemond ek dan Moris, kouma Nitin Janki, inportater veikil baze dan Camp Fouquereaux, pe dir nou. Ena dimoun, ena bann nosion, inn fer bann formasion, ou trouv boukou latelie pe vini, bann nouvo zenn ki pe rant dan bann sekter ibrid, e zot pe perform, zot pe fer bien. De nos jours, boukou dimoun pe al ver loto ibrid parski enn, so pri, e deziem, lanvironnman, mwin polian, e gouvernman pe donn bann duty lor duty, nou gagn bann remiz. Par rapor a loto elektrik, li ena enn moter spesifik ki alimante zis avek lenerzi elektrik, li kazi silansiez par rapor a demaraz ou pandan ki li pe roule, li pa emet CO2 kan li an mouvman ek li antrenn bann lekonomi kan servi li. Sa bann karakteristik la fer ki plis Morisien atire par sa bann masinn la, selon bann profesionel dan sa domenn la. Tous les jours, on a des demandes, je peux dire 90 % pour les voitures électriques et hybrides, que 10 % pour les voitures essence. C'est tranquille, il n'y a pas de bruit, il n'y a pas de changement de vitesse, la voiture est souple, ça glisse, plus ou moins maintenance free. Qu'est-ce qui a changé dans une voiture électrique en tant que maintenance ? Les patins de frein, filtre à pollen pour les clims. À part ça, il n'y a rien. Le futur, maintenant, moi, je vois que ça tourne vers électrique. Bizin kone ki depi 2010 ziska avril 2022, plis ki 20 000 veikil ibrid, nef ouswa lokazion, finn anrezistre opre National Land Transport Authority. An 2021, 244 veikil elektrik finn anrezistre laba kont 136 an 2020. Pou ibrid, ena enn tandans, li pe pli monte. Pou vwatir elektrik si parey, nou ena enn tandans an os. Fin avril, nou ena 112. Savedir nou ena ankor ziska desam pou ale. Savedir sa sif 112 la, li pou ogmante ankor. Gouvernman pe dir nou bizin al go green. Zot tou pe anvi al ver bann soz ki pli lekonomi. Finn anons plizier mezir dan dernie bidze pou ankouraz itilizasion sa bann veikil elektrik dan Moris. Nou pou retenir, ant ot, posibilite pou bann propriyeter instal enn sistem fotovoltaik pou resarz zot bann veikil elektrik. Total Mauritius Limited inn sanz nom, aster li apel Total Energies Marketing Mauritius Limited. Li'nn fer lansman so nouvo lidantite ek so logo le 18 me dernie dan Mapou. Sa konpagni la pe anvi kontribie pou redwir gaz a efe de ser par 40 %. Kont randi. Konpagni Total Mauritius Limited finn fer enn rebranding kot li finn vinn Total Energy Marketing Mauritius Limited pou promouvwar tranzision lenerzi. Dan sa kad la, so stasion servis Bellevue, kot osi ena bann pano soler ki prodwir so kouran, ti inogire le 18 me dernie. Transition énergétique dans laquelle nous nous inscrivons et travaillons régulièrement, que ce soit les panneaux solaires, que ce soit les bornes de recharge électrique, ou que ce soit des solutions qui permettent à l'État mauricien de rentrer dans sa transition, en tous les cas de l'accompagner à notre niveau, pour la réduction des 40 % de gaz à effet de serre, ou que ce soit dans l'amélioration de son mix énergétique, pour arriver à 60 % d'énergie renouvelable dans le mix électrique. Total Energy, ki osi prezan dan plis ki 130 pei, pe met lanfaz lor devlopman dirab dan tou so bann proze. Laswit sa zournal la apre sa reklam la. Deor finn ena bann gro inondasion dan Bangladesh ek Lenn lakoz bann gro lapli. Bann milion dimoun inn bloke ek omwin 57 dimoun inn mor. Dan Bangladesh, anviron 2 milion dimoun inn bloke lakoz sa bann inondasion la. Se pli pir inondasion ki'nn gagne laba dan 20 an. Omwin 100 vilaz inn osi inonde. E dan Lamerik, de dimoun inn mor ek 40 blese apre enn tornad dan lenor leta Michigan. Ena bann dega konsekan, 6500 lakaz napena kouran. Nou get letan pou zordi swar ek demin. Previzion pou prosenn 24 er: pou fer bo tan dan lasware azordi, pou ena inpe lapli okazionel tar dan lanwit, sirtou lor bann oter. Demin gramatin, letan pou mi kouver, sof inpe lapli lor bann terin elve. Dan lapremidi, lesiel pou vinn parfwa niaze, prinsipalman lor mwatie est ek lor plato santral, avek bann gro lapli par moman. Pou ena divan anviron 20 kilomet par er, lamer pou azite andeor brizan avek bann gro vag ziska 2 met depi sidwes. Sinon, otmer pou vinn gradielman for demin, insi bann sorti an otmer dekonseye. Soley pou leve demin 6 er 34 ek li pou al dormi 17 er 38. Linformasion fini isi. Mersi pou latansion. Madam, misie, bonn sware.